Sko, það sem við ætlum sérst að gera, við ætlum að búa til hugrænt gagnatag frá grunni. Fór þetta alveg frá grunni. Og þetta gagnatag á að heita rational. Rational. Og það sem það stendur fyrir rational number. Það að segja rational number einhver tala sem að inniheldur teljara og nefnara. Það að segja dæmi, þetta hér rational number. Þarna teljari sama sem fjórir, nefnari sama sem þrír. Ég ætla að búa til þess að svona hugra gagnatag, þannig að einhvern sem vill nota það, hann getur bara nýtt sér það og kallað á einhver föll sem að hérna, meðhandla gagnatagið án þess að þurfa nokkuð að vita hvernig þetta útfært. Og við getum kannski bara aðeins byrjað á hérna, hvernig svona aðalfjórit myndi lít út sem hann nýtir sér þetta. Þessi, ég vil geta gert hluti eins og þetta hér. Rational R1. Hvað ég að gera hérna? Akkurat, búið til tilvika klasa sem heitir rational. Hvað mun gerast þarna nákvæmlega þegar þessi setning verður keyrð? Það verður kallað á smiði, það verður kallað hennar sjálfgetna smiði, er ekki? Svo vil ég geta gert svona. Rational R2 og sendi inn hérna 17. Það kannski ekki alveg ljós hvað á að gerast þar, við skulum aðeins bíða með það, en þriðja það sem ég vil gera að gera eitthvað svona. Ekki ljós hvað á að gerast hér? Rational R3 sendi inn 4 og 3. Hvað á að gerast? Þetta fjóri þriðju. Ég búið til tilvika af rational number sem fjóri þriðju. Hvað ætti að gerast hérna? Það ýmsir möguleikar, sko. 17 væri 1, en það sem ég ætti að láta gerast þetta sé 17 delt með einum. Það sé 17, raunlega. Ef ég gef ekki upp hérna nefnaran, þá ger ég reference 1. Ok. Hvað meira? Jú. Ég vil geta gert svona hluti, R1, output, og ég vil senda C-out hérna. Hvað ég gera hér? Kalla á public fall í rational sem heitir output. Hver tilgangu fallsins? Skrifu út á C-out. Ég ætla að senda mér þessi C-out, tilvika C-out, þarna inn í fallið, að því Þá þetta orðið dálítið sveigjanlegt vegna þess að þá get ég sent einhvern annars konar output ströðum líka þarna niður. Ef ég vil skrifa í file til dæmis, þá get ég gert það. Ok, svo ætla ég nú bara afrita þetta hérna. R2 og R3. Það skrifa þessa þrjá gaura hérna. Svo vil ég gera svona. Hvað þetta? Nafnið á fallinu kannski gefur það ekki alveg til kynna eða hvað? Neg. Já, negation. Ég vil breyta R3 mínus störu. Og eftir það ætla ég að skrifa aftur út R3, bara til að sjá hvort þetta hafi tekist. Og meira sig ætla ég síðan að gera þetta hér tvennt aftur. Til hvers er ég að því? Ég bara breyta því aftur og sjá hvort ég fæ uppalegu og niður sem það ekki. Þannig að sjá ég að búa til svona einhvers konar test case hérna. Nú, síðan vil ég gera svona. Rational R4 kalla á smið sem að tekur töfið föng og nú ætla ég að senda inn 3 og 4 og svo ætla ég að gera rational R5 saman sem R3 at Það eru fjórir. Hvað ég gerir hér?
Já. Ég legg saman R3 og R4 með því að kalla á public fall sem heitir add sem þá skilgjönt í rational klasanum sem tekur eitt viðfang sem einmitt rational líka. Og tilgangurinn að leggja saman það gildi sem að þetta vinstra megin sem R3 við R4 sem kemur inn. Ok, og svo vil ég þá það ekki skrifa þetta út til að sjá hvort þetta við tekist. Svona. R5 það ekki hérna. Og svo ætla ég að gera hérna eitt viðbót. Það R6 og ég ætla að kalla hérna múltfall. Já, það svona. Sem að gerir náttúrulega margvöldunum það ekki. Og ég veit ég hvort við náum því, en jó, ég vil gera eitt í viðbót. Það ekki, ég ætla að kalla að fall sem heitir less sem að aðtöfa þá í þessu tilviki hvort að R6 sé minna en R5 Ok Þannig að sko ef við skoðum þetta aðal forrit, þetta main fall hérna þá sjáum við að við erum að nota eitthvað tag sem heitir rational við erum að kalla á einhver föll sem eru þá hljóta þá að vera public annars gætum við ekki kallað á þau og við vitum ekki að döm útfæsluna hérna en það fyrir okkur þetta bara eitthvað hugrænt tag sem að stendur fyrir hérna svona rauntölu eða brot stendur fyrir brot það ekkert hérna sem segir það að við þurfum að vita útfæslunum þess að geta nýtt okkur þetta tag. Og við erum hvergi svona að, við erum hvergi háð útfæslunni, vegna þess að það hvergi sem að við erum að reyna að koma spennt í með einstaka meðlum að breyta til dæmis. Er það ekki? Ekki samanlega þessu? Ok. Nú. Sko það sem að væri kannski eðlilegast að gera hér að skrifa rational klasan skilin á honum interfaceið í sérskrá og útfæsluna í sérskrá. Munið, við höfum aðeins talað þetta, við höfum ekki mikið lagt áhersla á þetta, við höfum talað aðeins þetta í tengslu við strökt. Við munum tala þetta í síðustu vikunni í námskeiðinu og við munum reynda að tala þetta aðeins, ég ætla að gefa ykkur dæmi þetta í tímanum á eftir. Þannig að í augnablikinu skulum við bara skrifa þetta í sömu skránni en hafið bara í huga að það miklu betra að gera þetta í sitthvorri skránni. Nú, þá ætla ég að gera hérna ég ætla að, sem sagt, skilgreina þennan klasa. Úps. Þá var það slökkvísvi. Svona. Og það sem ég raunverð að fara að gera núna að fara að búa til interfaceið. Það sem að sá sem að nýtur okkur klasan sem er raunverulega svo sem skrifaði aðalforriti hérna það geti verið einhver allt annar þetta núna ég í báðum tilvikum geti verið mismandi aðilar þetta það sem hann sér hvað þarf ég hérna hvað er öðrutt að ég þarf undir public þannig að sko ég þarf einhver public hluta og svo ég vantarlega með private hluta líka sko eitt af því allra fyrsta sem maður oft gerir í hérna í, þegar maður búa til public hluta það að búa til smiðin hann eitthvað sem nánast öðrutt að við þurfum að bjóða upp á en áður að við getum búin til smiðin þá þurfum við að ákveða hvernig private hlutin public, hluta,
Já, það er eiginlega akkurat það sem við tölum síðast og spurningin var svo, einhver leið að vera með public hlut aðeins að vera með private og við nefndum þetta aðeins síðast að þetta skrítið í C++ og reyndar í öðrum málum líka að public og private hlutin skuli vera á sama stað vegna þess að private hlutin ekki hluti af skilum skilin bara public hlutin vegna þess að það bara það sem við sem forritarar þurfum á að halda og okkur kemur private hlutin ekkit við og akkur í ósköpunum hann þá hluti af því sem ég sé akkur hann skilgreindur á sama stað það þetta sem dálítið skrítið en svona þetta en útfærslan hér þannig að ég ætla að hafa ég ætla að geyma upplýsingar þetta brot þannig að ég sé mig hérna numerator sem integer numerator, það hérna teljarinn það teljarinn sko og hitt heitir denominator það ekki, svona ég ætla að geyma þetta svona en svo þarf ég bara að passa mig á það í public hlutanum eða í þessar útfærslu á skilunum að notandinn sé ekkit háður því að þetta líti akkurat svona út að ég sé að útfæra hennan hlut með því að skipta honum til dæmis í tvennt en ég náttúrulega búin að tryggja það með því að vera hérna með þetta í private er það ekki notandinn kemst ekki í þessa breytur Nú, ég þarf pottjétt hérna svona smið þetta það sem heitir sjálfgefin smiður er það ekki sem að mun verða kallað á þegar svona yfirlýsing á sér stað. Þá var kallað á sjálfgefnismiðin. Munið það sem við tölum við síðast, ef að við útfærum ekki sjálfgefnismið sjálf, þá mun þýðandinn búan til. En sá smiður mun ekki gera neitt. Ég vil hins vegar að sjálfgefnismiðurinn, nú vil ég skrifa hann hérna, hvað ég að gera núna með þessum tvípunkti hérna? Tengja klasan á falli, ég að segja, þetta er scope resolution hérna, það að þetta fall tilheyrir þessum klasa. Munið að smiðurinn hefur alltaf sama nafn og klasin. Þannig að þetta sjálfgefni smiðurinn og ég ætla nefnilega að gera þannig að ef að kallar á sjálfgefni smið, þá verði numerator 1 og denominator 1 líka. Þetta bara eitthvað sem ég ákveð að þetta svona sjálfgefin hegðun ef einhver skilgreinir breytu af mínu tægi rational, þá það eitt eftir með einum. Þetta getur auðvitað verið allt annað, þetta bara eitthvað sem ég ákveði, ég ætla að hafa þetta svona. Nú, síðan, ef við tökum fyrst þennan hérna, hér þarf að vera smiður sem að gera hvað? Tekur um tvo integra. Þannig að ég verði eiga svona rational int numerator int denominator, eitthvað svona denom og svo ætla ég að einni viðbót sem að tekur bara numerator er ekki þetta eru þrý smiður hérna í gangi sem ég ætla að bjóða upp á og ef ég bara afrita þennan hér þá það sá fyrsti, hann tekur bara numerator og þá verður numerator hér hvað Nóm, en denominator. Eitt, það bara það sem ég vorum að tala um áðan. Ef var bara numerator gefin, þá ætli ég að deila með einum. Ok, og síðasti smiðurinn, hann tekur þá hvoru tveggja. Numerator og denominator. Og þá verður þetta bara num og denom. Er það ekki? Samanlega. Hér gott á þessum tímapunkti að testa þetta, hvort þetta virki nú. Það að vísu dáldi erfitt með að við erum ekki búin að útfæra output-fallið. Já, verðum við ekki að gera það fyrst, útfærum það. Hver eru skilin þar? Hvernig lýsi ég output-fallinu yfir? Það void, það skilar engu, það heitir output, tekur hvað inn? Hvernig erum við að nota það aftur? Það tekur hérna sjáuði ströym. Ha? Óstrým.
Það tekur óstrím, það tekur tilvik af óstrím. Það gerir okkur kleift að hérna, senda bæði inn sko fælströum eða outputströum. Og við ætlum að gera þetta pass by reference og hvað köllum við þetta bara eitthvað hérna stream stream svona og við getum þess að sagt sko konst hér það að segja lofvörð það að þetta fall muni ekki gera hvað breyta hverju breyta meðlumabreytun þetta verður ekki með þetta að gera Þá væri konst hérna eða ekki. Svona. Ok, þetta lofurinn það mun ekki breyta sjálfu objektunum sem á þetta fall. Svona. Þetta á hreinlega að skrifa út á ströminn numerator síðan svona slash og svo ups denominator og nú ein villa sem ég geri hver hún? Tekið þau klasan þetta nú þetta fall standalone fall sem að rational á ekki þannig að ég verð að segja svona í stað fyrir að hafa sé át hér Það gerir mig kost að senda aðra tegundur og ströymum, útastraumum hérna inn. Ef ég vildi að senda inn fælströym, þá geti ég gert það. Ok, þá spurningin ef ég til dæmis bara kommentera þetta út hérna, af því að við erum ekki búin að útfæra þessar aðgerðir, mun þetta þýðast? Neg, það þarna? Já, það hérna líka. Ok, þá gengur það nú ekki. Svona. Mun þetta þýðast? Já. Hvað gerist ef við keyrum það? Þetta ekki rétt? Já. So far so good. Ok. Nú, neg, það var hérna. Ef ekki bara fá það til að virka. Gerum svona. Það að segja... Við þurfum hérna fall sem að skilar hverju. Svona notu við það, r3.neg. Tilgangurinn að snúa við hérna merkinu, hvort sem það mínus eða plus. Hvað, hverju skilar þetta þá? Já, hvert skila gildið? Það bara void, vegna þess að ég bara að fara að breyta objektinu sem á þetta fall. Ég vil bara hafa þetta void, negation, svona. Nú má ég náttúrulega alls ekki vera með konst hérna, af því að ég akkurat að fara að breyta því. Þannig að hérna niðri segi ég void rational negation og væri ekki bara til að hann koma eða að segja bara numeratorinn sé sama sem mínus numerator þá sný ég bara við hérna flagginu eða hvað heitir það formerkinu virkar þetta Já, það mínus fjóri þriði og svo köllum við aftur á negation og það snýrði við aftur og það var fjóri þriði. Ok. Við náum að gera kannski eitt fall hérna og við tökum breyk. Hvað var það næst hérna? Það var add. Það add fallið. Já, sko, atfallið reyndar flóknara heldur múlt, ef ekki að gera múlt bara.
svona, gerum múlt fyrst. Já, þá var ég eiga þennan hér. Svona. Ok, múlt, já, sjáum hvernig við notum múlt. Hvað þetta hérna? Svona notum við múlt. Hvað segir þetta okkur skilagildið á múlt? Það skilar rasjonal. Það tekur inn rasjonaltölu og skilar nýrri rasjonaltölu. Sem segir okkur það að skilin það hljóta að vera þannig að hér standi rasjonal. Það heiti múlt, það tekur inn rasjonal og við getum þess að passa það by reference. Hvernig var bara R hérna? Munið sem þess að gera hann að kvala by reference og þurfi ekki að afrita það. Okay. Og svo hérna rational hvað þurfum við hér þurfum við ekki þetta svona Ups, rational svona þetta sko þetta orðið dálítið skrítið þetta skilagildið hérna en þetta nafnið á þeim klassa sem á þetta fall ok það reyndar eitt sem við gætum gert hérna við gætum gert þetta konst og við ætlum ekki að fara að breyta þessu sem kemur inn þarna þannig að ef við hefum þetta konst svona og Hvað gerum við svo? Já, sko, skilagildi hér, við getum reyfilega ekki gert það konst við því við vitum ekkit hvað sá sem tekur við því getum gert hvað sem við það. Hér? Já, þú meina hérna? Jú, væntanlega getum við gert það. Hvað erum við þá að gera núna, ef við gerum svona? Ég sko bæði þetta hérna við þann sem kemur inn og objekti sem á þetta fall, sem við notum til við köllum, það að segja að þetta objekt hér, við erum að lýsa því að það muni heldur ekki breytast. Það meika sens ekki, ef við ætlum að skila hérna nýju tilbaka. Þannig að hvar var ég? Hérna konst og þá var ég hafa hérna konst. Ok, og hvað þarf ég þá að gera hér? Jú, ég þarf að sko Hvernig margföldum við saman tvö brot, sko? X delt með Y sinnum Y delt með J. Já, við margföldum í kross, eða ekki? Nei, ekki kross. Ekki kross, það nú við komin í hérna samlægningu. Við segjum bara einfallega Y sinnum J X sinnum Y öllu heldur og Ursulon sinnum J. Þannig að við margföldum saman nefnarana og teljarana. Ok. Þannig að, já, hver nefnarin í objektinu sem að ég með í höndunum? Það sé objekti sem á þetta fall múlt. Hann bara numerator. Það þessi hér. Ég þarf að margfalda hann með hverju? R.numerator. Það þetta sem að koma hérna inn. Já, að því að þetta ég í fallinu sem að á þetta objekt. Og
Jú, ég þarf að gera það. Þannig ég ætla að gera þetta svona í tveimur skrifum. Ég ætla að segja hérna numerator sinnum r.numerator og denominator sinnum r.denominator. Og þá ég komin með það sem ég þarf, sko. Nú þarf ég bara hvað þá? Já, sko, þetta eru stökin tvö sem raunverulega mynda nýja objektið. Ég þarf nýtt til ykkar rational, hvernig gerir ég það? Úps. Rational og bara result eða eitthvað svo leiðis. Já, ekki sama sem. Akkur ekki sama sem. Það því að nota smiðin. Ég að kalla smiðin hérna núna, ekki? Ég að kalla smiðin sem tekur tvær færibreytur. Og hvað eina sem eftir? Return. Return result. Prófum þetta, árum við tökum break. Já, það bara svona ekki. Það þýðist. Sko, ég fæ 12 af því að ég að rekna sko 4 þriðju sinnum 3 fjórðu. Þetta rétt. Spurningin við þar ég að búa til sko hér býi ég til tilvika af result og skila ég tilbaka sem passa við þetta skila það hérna. Það væri eiginlega svona það væri, sko það eru önnur leið að gera það, það einmitt að búa til tilvikið og svona kviklegan hátt menjú en það sem gerist hér umverlega er það að Það afrit að taka í gangi. Þetta rational hér, fyrst að það ekki bendir, þetta result hér ekki bendir, þá mun það vera afritað inn í þetta rational hérna. Já. Þannig týnist það ekki. Já, svo væri það kannski önnur virkni sem að sjá til þess að stytta brotið þinn. Ok, tökum hérna 5 minna break.